Hola amigas, bienvenidas una vez más a mi canal. Gracias por estar aquí, mi nombre es Mirza Ramírez. Si aún no se han suscrito, las invito a que se suscriban, a que le den like y a que dejen sus comentarios y a que me sigan en mis páginas Facebook e Instagram. En esta ocasión les traigo una actividad muy bonita que es una fogata en casa, una actividad que les va a gustar a los niños, que se van a pasar un momento agradable y divertido. Y lo mejor que la podemos hacer con materiales que tenemos en casa. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.